Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di sini saya akan menyampaikan presentasi saya untuk evaluasi akhir semester, yaitu Project Based Learning, Manajemen Pemasaran, FEB Universitas Pakuan, oleh dosen pengampu Ibu Ira Rima Anita. Untuk evaluasi akhir semester ini, kita menganalisis pemasaran kue pada UMKM Sunbimil di Kota Bogor. Sebelum itu, perkenalkan nama saya Aisyah Nadira dari kelas 3B Akuntansi dengan akhiran NPM 045. Baiklah, sebelum itu saya akan menyampaikan biodata UMKM. Untuk nama UMKM yaitu Sunpimil di Kota Bogor, Jawa Barat yang dimiliki oleh owner bernama Novita Octaviana. Usaha yang dilakukan yaitu F&B, Food dan Beverage, yang dimulai pada tahun 2022. Selanjutnya, ada kendala dan peluang. Kendala yang pertama yaitu dikeluarkannya biaya yang cukup banyak jika pemesanan hanya sedikit serta promosi produk. Dan pada saat wawancara, owner juga menyebutkan bahwa dia kesulitan untuk mengatur waktu antara kuliah dan penjualan. Untuk peluang, tentunya banyaknya pecinta manis bagi anak-anak remaja maupun mahasiswa atau mahasiswi. Kedua, banyaknya orderan pada saat Lebaran, di mana banyak ibu-ibu biasanya yang memesan kue untuk Lebaran. Tidak hanya Lebaran, baik Imlek ataupun hari perayaan lainnya. Yang ketiga yaitu STP. Yang pertama segmen, di mana mengincar orang-orang yang menyukai kue coklat. Kedua, menargetkan remaja terutama anak sekolahan dan mahasiswa. Position, menyajikan kue coklat atau yang disebut dengan brownies, tentunya dengan topping yang berbeda-beda, serta layanan produk yang baik, dan tentunya ramah bagi kantong pelajar dan mahasiswa. Selanjutnya, marketing mix. Pertama, produk. Menyajikan produk yang baik, varian topping yang disajikan, serta adanya pemisahan topping untuk menakar sesuai selera konsumen. Maksudnya di sini, pemisahan topping itu, jadi si ownernya itu juga tidak memasukkan topping dalam penyajian tersebut, melainkan toppingnya itu dipilih oleh kita sendiri. Yang kedua ada price, memberikan harga yang terjangkau untuk pelajar dan mahasiswa dengan kualitas yang baik untuk konsumen itu sendiri. Biasanya dalam wawancara juga, owner menyebutkan bahwa harganya itu tidak jauh dari harga-harga pasar, paling tidak di bawah 50.000. Yang ketiga, place. Penjualan ini dilakukan di rumah dengan orderan yang dilakukan dengan COD-an. Maksudnya, eh, pada saat ada pemesanan, orderan tersebut akan diantar sesuai alamat karena untuk penjualan ini hanya di rumah dan owner tidak menyediakan tempat atau toko dan semacam lainnya. Yang keempat ada promosi. Mempromosikan lewat akun media sosial Sunmil untuk menarik perhatian para konsumen. Di mana Sunmil ini menyediakan akun media sosial yang digunakan yaitu Instagram. Selanjutnya, daur hidup. Introduction, pengeluaran yang cukup mahal, memfokuskan pada promosi, penjualan rendah. Yang kedua ada growth, membuat varian terbaru, penjualan yang dikeluarkan cukup menguntungkan, peningkatan pada pendapatan. Yang ketiga, ada mature, penurunan peminat pembeli, dengan begitu menyajikan varian topping yang banyak serta memberikan requestan yang diinginkan konsumen. Yang terakhir ada decline, membatasi produk-produk yang jarang atau hampir tidak pernah dipesan, dan membuat packaging yang menarik untuk mendapatkan perhatian konsumen. Yang terakhir yaitu strategi pemasaran. Strategi pemasaran pada Sumil yaitu strategi defensif, di mana yang tujuannya melindungi target konsumen, keuntungan penjualan, serta brand penjualan tersebut. Sekian presentasi yang bisa saya sampaikan untuk evaluasi tugas akhir. Bila ada salah kata atau penyampaian yang kurang jelas, mohon dimaafkan dan terima kasih sudah mendengarkan dan menonton channel ini. Saya ucapkan
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.